Ni yadra ni bula vinaka taucoko sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ira gone, kidavaki kemuni taucoko tale ena dua ni wasewase ni noda porokaramu vakamacawa, na Ketekete ni Nau Kaciqomi ena Lololo. Mataka ni Siga Lotulevu, na ikava ni siga ni vula o Jiune, 2026. Taumada na mataka nikua, da vakavinavinaka vua na taukei ni bula na nona veivakadonui tiko meda cabeta bula mai na wase ni gauna oqo. Me vaka na kena ivakarau ena veimataka taucoko sara na nomuni porokaramu, e sa vakayadra vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani o ni veisemati tiko mai na yasana e 14 ni noda vanua. Ni yadra ni bula vinaka. Ena mataka nikua da vakavinavinaka ena veisiga Lotulevu taucoko sara. Da vakavinavinaka ni ra dau gole tiko mai na ivakalesilesi mai na tabacakacaka iTaukei. Eda dau rogoca tiko kina na italanoa, na ivakasala, so na itukuni me baleti keda na kawa iTaukei. Tabu saka, ena mataka nikua da vakavinavinaka. Ena mataka nikua, mataka ni Siga Lotulevu, sa tiko vata kei keda na noda vulagi ena mataka edaidai. Da vakavinavinaka na gauna oqo vei kemuni na veiwekani o ni se qai veisemati beka mai vakadua na wase ni gauna oqo. Na mataka nikua da vakavinavinaka sa tiko vata kei keda na vulagi, da na kerei ira tale toka mada ga. Kerei ni ra vakamacalataki ira na yacadra, na vanua ra cavutu mai kina kei na vanua ra veiqaravi tiko kina, me vaka na veisiga Lotulevu taucoko sara. E dau siga e dau vakatabakidua tiko na itovo kei na ivalavala vakavanua. Oqo na itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Yadra vinaka turaga naita. Yadra vinaka marama naita. Vakabula tale tu yani vei ira na wekadaru ra sema tu mai nikua. Au na yacaqu ga o Laiasi Motu Nikumi, au gone ni koro o Vuisiga, na tikina o Waima, na loma ni yasana o Naitasiri. Veiqaravi tiko ena tabacakacaka iTaukei, na tabana ni vosa kei na itovo. Toa oti. Turaga naita, me vaka na veisiga Lotulevu taucoko sara, vica na macawa sa oti qo daru raica tiko mai kina na itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Me vaka ni vakaraitaka sara tiko na vica ni wasewase sa oti, o rau na rua oqo ka rau sega ni rawa vakadua me rau veikalikali, e? Rau na qai vata toka ga. Tomani tiko na veitalanoa ya, turaga naita, ena mataka edai. Vinaka vakalevu marama naita, taumada na vakayadra vakabula tale tu yani vei ira na vanua vakaturaga o Yasa. Ena nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Yasa. Ena koro o Kumi, Verata, Tailevu. Ratou na wekaqu mai Verata. Vakavinavinaka, au kila ni tekivu na macawa sa oti, daru sa tekivu toro tiko mai na ivakaraitaki ni vakadidike a qaravi mai kina, me ra bula goci kina na wekadaru era veisemati tiko mai. Au kila ni sa kaono beka ni macawa oqo na kena qaravi tiko mai na porokaramu. Au kila ni na kena vakamenemenei na gone, na gauna e rau sa veitalanoa kina o rau na veisa. O goneyalewa vata kei nona nei, na gauna ga me sa kilai ni sa tekivu, ni sa tawa se sa tekivu bibi. E liu ena vanua o Yasa sa qai dau caka na vakalolo. Au vakabauta na vakadidike e qaravi na 2015. Ratou sa sosomitaka tiko ena madrai na gauna oqo. Sa qai na gauna ga e kau kina na vakalolo oqo me kau ina vanua. E sa kila tu na vanua na cava na ibalebale ni vakalolo ya. Era sa kila tu na kena ivakarau. O cei me vakaitavi ena cava. Sa tekivu sara ga kea na kena bucini na nona vakamenemenei na gone oqo. Oqo se qai tukuni oqo na qai bukete. Sa qai, sa tekivu tali o ira na marama, era sa tekivu tei na kena magiti o ira na turaga. Me yacova na siga sa tadu mai kina, sa mamada kina na marama tina. Sa ra na tekivu, sa ra vakasoso na vanua. Vakasoso na vanua, e tu na itavi era vakaitavitaki ira kina vakaitokatoka. E tu na ibe e dodonu me ra vakarautaka na marama. Lako vata na colaba o ira na marama. Sa ra qai kauta na marama na nodra iyau. Kau yani na vale ni gone vou. Kau na vale ni gone vou. Ra lai vakaraitaka. Ra sa tevuka sara na nona imimi. Au kila na yaca ni ibe ya na imimi, e. A lai tevuka na nona imimi na gone. Sa tevu ni oti ya, me sa ratou tiko tale loma ni vale. Sa qai dau tubera o tubu ni gone e dua na kamunaga, kamunaga ni vakavinavinaka. Me iso ni iyau era koto mai na marama qo. Lako vata na kena marau, na laga vucu toka na marama. Tiko na qita, sa na lako tiko na lagasere, na kena marautaki na vulagi vou oqo. Ni oti na siga veitaravi ya me yacova yani na ikava ni bogi, sa dau caka tiko mai na colaba. Au kila ni o sa vakaraitaka na macawa sa oti ni tukuni tiko na colaba, na dalo, e. E sega ni dau kau kina na dalo matua. Dau kau kina na dalo vou. Baleta me rawa ni rau lai vagataka na veitinani na kena baba. Ra kaya na marama ni dau to kina na wai ni sucu. Me yacova na ikava ni bogi. Dua na ka dau kena ivakarau dau lasa toka beka. Kevaka e dua na turaga me sa lai gunu yaqona ena vale ni gone vou, ni se bera ni cola ba na nona mataqali, e dau vakaorei. Sa dina, qo vei ira na turaga se vei ira na marama? Era na ore na turaga. Sa dina, mai vei ira na marama. Io, eratou na veivakaorei na marama. Qo naita e veve vaka tiko na rairai ni somate. Sa dina. Eratou tiko sara ga na bikaca tiko na loma ni vale ni gone vou. Kila ni daru a veitalanoataka na macawa sa oti. Na nona tabu ni tiko tama ni gone me tiko volekata mai. Ni sa tukuni, e, na noqu suai. Kote kece nona isulu. Koya me kudi voleka mai. Era davo sara tiko ga na marama qo va na loma ni vale. Era yadrava tiko, era tokona tiko na itavi. Eratou qarava. Dua na ka au valutuka, na gauna e sa caka kina na vakasoso ni vanua, e sa digitaki tale ga i kea o ira na vakaitavi va na vale ni gone vou. Ni tukuna na vakaitavi, o cei na vakasaqa, o cei na vakania na tina ni gone, na sava ni sulu, na samaki ni vale. O tina ni gone mada ga e sega sara ni qarava dua na itavi. O kila me yacova na siga ni vakabogi va ena mataka lailai, donumaka na ikatalau, sa qai dau caka na vakasikasika. O kila ni caka na vakasikasika ya, sa ra na qai dau caka na kena magiti, tu vata na kena ivakarau ena vanua o Yasa, dra tikotiko na turaga na Roko Tui Yasa. Tou oti, turaga naita. Vakamacala mataka edaidai, da taleitaka sara tiko na ivakamacala lekaleka ena baleta dua na iyaloyalo da na sarava tiko yani qoka. Da na raica tiko na itovo kei na ivalavala vakavanua era dau vakarautaka na noqu turaga naita ena loma ni yasana, ena loma ni tikina mai Verata ena koro ko Kumi. Da na sarava yani na iyaloyalo oqo ni na oti ga e dua na cegu lekaleka oqo. E dua na tiki ni noda itovo na iTaukei, na nodra vakamenemenei na gone. Ena vanua o Verata na yavusa o Yasa, nodra itikotiko na turaga Roko Tui Yasa, ena koro o Kumi, era se vakabulabulataka tiko na itovo vakavanua ni nodra vakamenemenei na ulumatua ni veivuvale ena nodrau dau vakabogivataki na veitinani vou. O Josefa Taqalo, na ulumatua ni vuvale nei Marika Qalo kei Renivani, ena mataqali o Mateniika ena yavusa o Yasa. E rau a sucu na veitinani ena valenibula e Korovou. Ena nodrau vakamenemenei na veitinani vou, e ratou lomavata kina na vuvale me ratou qarava na vakabogiva vei rau na veitinani vou. Dina mada ga ni kena ivakarau me dau yacova na bogi 10. Dau tu na noda ivakarau vakavanua o keda na iTaukei. Dau lakovi e dua na marama me mai vakawati, lako dua na mai oti e dua na cauravou. Rau sa mai tiko, sa qai caka tiko na kena cakacaka vakavanua. Rau na mai tiko me bogiva, caka na kena magiti. E waraki sara tiko me sa kunekune mai na gone yalewa, sa qai caka na kena cakacaka vakavanua. Tei sara ga na kena kakana. Era qai vakarau mo cakava mai na nona idavodavo ira na marama. Sa bukete o gone yalewa, sa kau yani na madrai me nona ikotikoti. Kau yani na vanua, o radini vanua, qai kaciva na vanua. Keimami sa qai yaco yani na marama ni vanua Kumi, keimami sa qai lai wasea vakamataqali na madrai, na ikotikoti ni gone yalewa. E liu, o ira na qase ra cakacaka lolo. Ra cakacaka lolo sa qai kau yani na vanua. Sa kau ga yani na madrai ena koro. Sa kena ibalebale, o ira na tokatoka kei ira na mataqali sa ra kila na itavi me ra cakava mai. Ira sa tekivu talitali sara ga. Talitali ya na loma ni vica na vula e kunekune tiko mai kina o tina ni gone, e tiko bibi kina. Sa tekivu sara tiko ga me ra vakarautaki ira. Sa kena ibalebale na gauna sa mai sucu kina na gone sa dodonu me tali oti tu na imimi, sa dodonu me tali oti tu. Sa nanamaki tale tu ga na gauna me sucu kina na gone. E dua na gone ni marau. Na nona tadu mai na gone vou, e sega wale ga ni marautaka na vuvale. E marau tale ga kina na vanua. E vakadinadinataki na marau oqori ena nodra yaco vata yani na veiwekani, ra lai vakaraitaka na reki ni lomadra ena nodra solia na nodra ka ni loloma ina vuvale, vakabibi ena nodra lai lomavata ena nodra tuberi na gone vou ni vanua. Vei ira kece na bui ni gone ra na vakarau lako tiko mai qo, dou raici ira, ra na kauta mai na ibe, na nodra imimi, dau caka tiko na imimi. Ira na marama sa ra vakarau vata sara tiko ga mai qo. Ra kauta mai, sa ra na mai mocemoce tiko me bogi 4. Kena neitou cakacaka o keitou na iTaukei me keitou qaravi ira bogi 4. Sa na mai roqota tiko na gone sa tiko i loma qo me bogi 4. I liu dau yacova sara na bogi 10. Keimami sa qai wasea vakaitokatoka, e? Vakaitokatoka. Me dua na katu rua, dua na itokatoka. Ia, e a sega ni wili kina, kevaka o iko dra ni vuvale ya, koya na sucu kina na gone vou, rawa ni dua ga na nomu ibe. Rawa ga ni dua na nomu ibe, bolea mo na talia ga e dua. Mimi kece, ko ra caka mai na marama, tevu kece qo me ra kena inaki me ra mica na gone, kena inaki ya. Io, da tama. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka i na vanua, ia, sa vira sa gone turaga na vanua, ia sa. Oi, oi, oi. Ni oti na nodra tevutevu na marama, eratou sa qai tubera e dua na kamunaga na vuvale me ivakavinavinaka ni iyau era lai roqota kina na gone sucu vou. Au vakabauta ni na kawa ni tamata yasa, e kawa ni tamata qaqa. Na kena vakayacori qo sa kena ibalebale na kena tarai cake se bucini cake na nona bula e dua na kawa ni vanua qo me kawa ni tamata qaqa. A ciqomi, a vakamaluataki na kamunaga. Oti, era sa qai vucu na marama me ra marautaka tiko kina na gone vou. O gone yalewa ena ubi tiko e matai e dua me kakua ni ra raica o ira na lewe ni vanua, ira mada ga na tiko e loma ni vale, ira mada ga na mataqali. Baleta ni keimami nanamaki tiko na gauna me na vakaraitaki mai tu me na gauna ni sika, sika ni gone. Kena ikarua, dua tale, e taqomaki tiko o gone mai vei ira na matasasa. Matasasa kena ibalebale eso era bukete e lotu, sega ni vakaraitaka. Koya keimami leqataka tiko me ra kakua ni raici koya. Koya na vuna e ubi tiko kina o gone yalewa ni dau curu i tuba. Kevaka e dua e vunitaka tiko na nona bukete, ena vakilai vei tina ni gone. Tina ni gone, vei gone sara ga. E gone so e qera sara ga na drau ni uluna. Tina ni gone rawa ni maca ya na sucuna, kau sa tukuna oti. Rawa ni maca na sucuna. Nona we ni sele na bula. O gone na bula tiko na butona. Na bula tiko na butona. Ia kevaka e dua e mate sasa e bukete lo tiko. Na vanua ni soso, ena digitaki rawa mai kina na neimami itavi na marama keimami bui ni gone ena vale ni gone. Keimami qai curu mai na vale ni gone, keimami sa dui kila tiko mai na neimami itavi. Ko vakania na gone, na tina ni gone, ko vakania na tina ni gone, ko savata nona isulu, ko vakasilima na gone. Vata kei ira na keveta tiko na gone. Kena yaco sara ga na veisautaki tiko ni gone ena veisiga. Keimami mai liu se caka ga na vakasucu ena koro, dau tu o ira na bui ni gone, dau qai veiqaravi na veivakasucu. Dau sega ni sara ni se macala tu na valenibula, e. Keimami e ke na neimami valenibula o Korovou. Ia, era tiko ga na bui ni gone, dau yacana tu na Vunikalou. O ira qo era dau veivakasucu. Sa ra qai mai rogorogo tiko ira na bui ni gone ya me 10 na siga, 10 na bogi. Sega ni tau ira na gone. Ra rogota tiko ga. Ra rogota tiko. Ke dua ga sa lutu vua na buto ni gone, ya sa dua sara na lova o koya, dua na vuaka me kila i vei. Ia ira na bui ni gone sa ra vaka me ra sa qai dau veiraicitaka tiko na ka ya. Sa vavoleka ya, sa dau tiko na dau bui ni gone. Taura tiko mada yani qo, ya sa vole ni lutu tiko na buto. Qai lai taura o koya, a qai lai lutu vua na buto, sa qai nona itavi dua na vuaka, dua na sova magiti. Era vakaitavi kece na veimataqali ena colaba. Dau kena ivakarau me ra colaba rawa na turaga ni bera ni ra lai gunu yaqona yani ena vale nei gone vou. Ke dua e kunei ni gunu yaqona ka se bera ni colaba yani na nona mataqali, ena rawa ni vakaorei. Eratou na vakaorei koya na bui ni gone. Ira na turaga sa ra colaba tiko mai. Na ba niu tukuna tiko na ba kei na balebale na dalo. Na dalo e dau kau mai na soqo vaqo, turaga mataqali, e sega ni dalo me dalo matua. E dalo dau dalo vou. Baleta na balebale ni ba kei na balebale na ba ni dalo, na ba seisei. Ya me mai kedrau na veitinani. Sega ni dau kau mai na soqo vaqo na dalo matua. Dau kau ga mai na dalo vou, baleta na ba ya na mai vakayagataka. Ya na ibalebale ni colaba. Sega ni cola dalo. Dalo me kau mai me sega ni dalo matua, me dalo vou. Baleta na kena ba seisei me dau mai kedrau na veitinani. Na ba era colata mai na turaga e dau mai cabori, qai dau vakaraitaki vata kei na dua na vu ni yaqona drokadroka. Siga marautaki, sega wale ga nikua, ena vica na siga sa oti yani. Vua na Kalou ni yaco tiko ga na nona lewa. Rua na ka da sa takali yani, era basika tale mai na kena lesoni. A kena ibalebale sa kena vosa ni Kalou, sa sega ni dua na ka me caka me sega ni cakava o koya, ka kece sa cakava o koya. Vakavinavinaka ni se bula tiko na taukei ni vale oqo. A tiko tale dua na makubuna. E vakabala dua na tubu levu sa vakarautaka na Kalou vei keda. Magusunu saka tiko kina na gone turaga Roko Tui Yasa, na Vunivalu Roko Tui Tai, na gone turaga ni Tui Naikakasa. Ena vakavinavinaka ena yakavi saka nikua. Balavu na kena vosa. Vosa ni yaqona, na ivakaraitaki tiko e dua na magiti lailai sa tiko e tuba. Meu sa vakacabera na tikotiko vakaturaga. Au sa cavuta e Tososorova. Ia. Ni vakacagau tiko na gunu yaqona kei na sigidrigi, eratou a kerea na bui ni gone me ra gole ina vakatunuloa vakarautaki na turaga. Era qai sauma mai me ra na lagasere toka ga e vale me rawa ni rogoca mai o gone vou. Ena ivola nei Asesela Ravuvu, Vakaitaukei, The Fijian Way of Life, e vakamacalataki kina na itovo ni vakabauta vakaitaukei, ni ra vakabauta ni tiko e dua na vuravura ni yalo. Ena yavu ni rai vata oqori, e vakabauti ni kena meketi tiko na gone vou ka ra vucu toka na bui ni gone, e kena inaki me ra vakatakila vua na gone ni ra sa tiko, era sa vakaveikilaitaki ira vakayalo vua na gone vou. Na rorogo ni domodra na mawe e vakayacori me vulica na gone na vanua. Qo na nona daipa na gone. Me na qai lai keli e dua na kena qara, na qai bulu vinaka kina na nona daipa. Sa rau nona bogi, vakabogi qo. Me sa qai lai bulu kina. Ni ratou mocemoce toka na bui ni gone ena vale nei gone vou, eratou na dau vakayadrati ena veimataka kece ena dua na tanoa yaqona, yacana na iVakayadra. Ma, dou bula vinaka na turaga. Ena ikava ni bogi, e rau sa na sika mai kina e tuba na veitinani vou. Dau qaravi ena mataka me veidonui ki na gauna ni vakatalau. Era sa na dau yaco vata yani na marama me ra lai raici rau na veitinani vou. Bogi va, ni sa sega ni bogi 10. Sa na bogi va, sa na qai vakalutumi ira na ka qo. O ratou na bui ni gone kece, o ratou sa na tiko mai loma ni, o ratou sa na tu mai loma ni ka qo. Sa na keve tu na gone, sa vaisulu, o koya kevekeve sa vaisulu tu mai na suru. Sa na keveta tiko mai na gone, vaisulutaki tiko ga mai o tina ni gone. Keimami na kena vo, keimami sa qai na cakava na vakaisulu. Keimami sa na qai vailewa mai na neimami dui sulusulu me na ka me keimami vakalasalasa kina i loma ni vale. Na gone sa na qai keve mai, sa tiko yani o koya waraka. A lako vata mai kei tina ni gone me sa na mai caka na ikatala. Sa katalo ya sa na dabe tale tiko ga yani o koya vakasaqa. Koya a vakania tiko na tina ni gone. Ka na cakava tiko mai e dua na dalo levu. Se dua na uvi, se dua ga na ka levu. Me na covuta o tina ni gone. E tiko e dua na ivakarau vakavanua, e yacana na ivakabiniliga. Oya na nona tabea o tina ni gone na dalo, ni bera ni covuta ka vakatokai me ivakadrenibati. Ena gauna tale ga oqori, e sa tara kina vei tina ni gone vou me vakayagataka na ligana. Era na vakatalau vata kei ira na marama. Sa marautaki na gone vou. E bau rogo tale ga na vosa ni vakavinavinaka ra cavuta na bui ni gone vua na tina ni gone vou ena nona rokova ka rogoca na domo ni vanua. E tarava oqori na kena cabo na iyau ni vakavinavinaka vei iratou na bui ni gone ena veiqaravi levu vei rau na veitinani vou. Na vakaturaga saka tiko i na vanua i Yasa. Na gone turaga na Ratu Yasa. Na veikasakasa. Mai vata tiko ni dua na yaqona lailai. Ai vata tiko ga ni dua na iyau lailai sara. E vakarautaka tiko ga na vuvale. Dau lailai tiko ga kina na oga. Na moce vakaca. Na kena biu tu yani na vuvale me qaravi e dua na itavi. Na yaqona saka kena iyau. Sa vakamalua, sa vakamalua, sa vakamalua. Na saka. Vei iratou na vuvale, na iyau levu duadua eratou kunea na kena sa sucu na nodratou gone. Na nodrau dra tabu o Marika Qalo kei Reni Vani. Ena kena yakavi, sa ra vakabuta kakana yani na marama me ra lai kana vata ena nodrau vakabogi vakataki na veitinani vou. Na itovo kece e matanataki ena soqo ni vakabogi vei rau na veitinani vou, e sa dusia tiko ga ni gone e marautaki oqo e sega wale ga ni gone ni vuvale, e gone ni vanua. Sa kena ibalebale ni nona tubu, susu kei na nona lai veiqaravi ena matataka tiko o koya na nona vanua. E ka bibi kina na nodra dokai na gone me vaka na soqo ni vakabogi. E nodra dodonu na gone me ra vakamenemenei ena ivakarau vakavanua oqori. Ena soqo vaqo a vakadodonu tiko ga vei ira na ulumatua, e. Vakanananu e tiko o ira oqo era na lai liutaka yani na matavuvale ena dua na gauna. Keda oqo tiko na gauna sa da na yali yani. O ira oqo sa na lai liutaka yani na matavuvale. O koya sara na ulumatua ni matavuvale. Ibalebale kevaka e turaga, o koya sa na lai liutaka na matavuvale. Dua na gauna vata na ivakarau kei na ivalavala e rau lako vata. Ni raica na gauna oqo sa vakaraitaka oti na turaga na tavalequ. Na gauna oqo na tamata, e sa malumalumu mai. Sa sega wale ga ni vakayacora na ka oqo, ni dodonu me vakayacori ga vei ira kece na ulumatua. Baleta ga na malumalumu ni bula vakailavo, na malumalumu ni bula vakaiyau, na ka vaya. Io. Au vakavulica na gone ya me na tubu cake tale ga me dua na gone yalewa kaukauwa mai muri. Kena ibalebale o koya me kauta yani na itovo oqo kei na ivalavala oqo. Ena gauna oqo vakabauta ni sa tekivu me yali yani vei keda na iTaukei. Io, na ivakavuvuli au kila tiko, au e dua au vakaitavi ena kena tarai cake na noda bula na bula iTaukei. Ena kena tosoi yani na vunau levu oqo ko tu mai tiko kina na kena soqo nikua. Me na toso tiko yani baleta oqo e dua na noda itovo vakamareqeti na iTaukei. Oqo na noda iyau, dua na noda iyau, dua na tiki ni noda iyau sa tekivu me yali yani vakamareqeti. Io. Na noqu vakayacora na itovo ya, sa kena ibalebale, sa na ivalavala ya. E lako vata na nona vosa na vuku ni vakavulici na gone ena sala dodonu, ni sala lailai, ena qase mai na sega ni gole tani mai kina. E a sara ga na yavu ni kena vakayacori na itovo. Duavata ni da taleitaka sara tiko na sarava tiko yani eso na ikatokatoni, eso na itaba, na iyaloyalo a katoni tiko mai vei iratou na turaga naita ena loma ni koro mai Kumi, ena tikina o Verata ena yasana vakaturaga o Tailevu. Turaga naita, au vakabauta sa mai cava toka na veiqaravi ena mataka nikua, sa vakarau mai coki toka ni caucau na veiqaravi. So tale na veika beka o ni nanuma mo ni wasea se bera ni mai cava na veiqaravi ena mataka edai. Isa, vinaka vakalevu marama naita. Vakavinavinaka tale vei iratou na wekadaru mai Verata. E koi na vanua o Yasa, da tiko tiko na turaga na Roko Tui Yasa. Au kila ni da sarava oti na iyaloyalo ya, e vuqa sara na ka rawa ni da taura me noda ikaukau ena siga ni mataka. Matai, kevaka da raica, e au niu raica na iyaloyalo ya, dua na ka rawa niu kaya, na kena totoka tu na nodra veiwekani se na nodra veisemati vakavuvale, veisemati vakavanua. Au vakabauta na iyaloyalo tauri mai qo na 2015 vei iratou na wekaqu mai Kumi. Na gone ya e vakasucu tiko ga e loma ni koro. Au raica tiko ya na nodrau duavata na yasana ruarua, kena ibalebale ni lai vakavotukana e dua na soqo me vaya na kena irairai. E tukuna tiko na yalovata. E tukuna tu na veirogorogoci, kila ni levu era sa tu nikua, ira na wekada sa tukuni tu se cava me keimami veirogorogoci kina. Sa roti au qo, au sa rawa ni qarava. Ia na iyaloyalo da sarava oti qo e vakadinadinataka o koya ni itovo e sega ni rawa ni qarava taudua e dua na nona oga. Kevaka mo na raica ya, na gone sa kau kina na vakalolo ya, na vanua sara ga e tu me colata na icolacola oqo. Se na nona sa tekivu tu vata na vanua, na kena yasana ruarua ni veiwekani, me sa na tekivu me vakamenemene, me susuga na gone oqo. Dua na ka, marama naita, au a veitaratara kei na dua na turaga ni Kumi nanoa, au taroga se sa vakacava toka na gone oqo. Ko da sarava oti oqo. Io. Gadreva meu wasea ke nikua, e tukuna na turaga oqo. Vakavinavinaka vakalevu vei tamai Eroni Tosaia, oqo volavola. Vinaka vakalevu na veivuke levu a qaravi nanoa. Na kena sagai me mai vakadinadinataki, me ra rogoca na wekada. E dina tiko na ka daru veitalanoa tiko kina oqo, sega. E tukuna na turaga oqo vei iratou kece na veitacini, na gone oqo e duatani taudua. Sa dina. E sega ni vosa vakalevu, nona iyau na galu. Sa dina. E tu vakamalua, na vakarorogo, na ka kece e gadrevi. Ko e tusanaki vua na vosa kece ni ka e caka ya. E vakaraitaka tu na gone ya nikua. Mai vei iratou na tacina, e talanoataki iratou na tacina o koya. Sa na veiyabaki vica oqo, turaga naita? Au sega ni, io. Au kila na 2000, na gone oqo, dodonu me sa na 2015, sucu kina na gone oqo. Sa dina. Io, oqo sa 2000. Sa na vei 11 oqo? Io, dodonu me sa na, au kila sa na tini vakacaca tiko, e. Ni da raica na soqo ya, nikua levu sa tukuna tiko, oqo sa ka ga ni rawata. Ia sa na bolei kina na noda vakabauta. Dina sara. E vei na vanua eda na tu kina, kevaka eda nanuma ni sa gauna ni toso, kerea ni da vakamacalataka se toso vakacava. Da toso vakababa, se da toso e muri. So na gauna rawa ni da toso, da kalawa tiko, eda suka tiko e muri. Baleta na cava? Ni sa yali eso na iyaragi e dodonu me da vakayaragitaki keda kina na iTaukei. Na veirogorogoci, na noda kauta mai vakalalai me yaco me dua na ka levu. Na noda veirairaici ena gauna ya. Au kila ni gauna ya se dredre sara na bula vei ira na tubuda, e. Au kila na ka eratou mai vakaraitaka qo, se na kena ivakarau ena vanua o Yasa. Qo e sega ni ratou qai bulia ga na 2015, na gauna e lai tauri kina na vakadidike qo, e. E ka makawa, ka qase sara. Kena ibalebale kevaka era sa taura tiko mai e vica sagavulu se vica beka na drau na yabaki me ra taura tiko, kena ibalebale sega ni rawa ni ra taura e dua na ka e ka ca. Koya daru bolei, era bolei tiko kina na wekada. Ni sa bolei tu na veiwekani na sema tiko mai nikua. Au kila nikua levu sa rogo tiko na nona oga, noqu oga, na kequ, na mequ. De rairai dua na vanua e sa rawa ni da tu, da vakararai, da raica se cava na itovo se na kena ivakarau ena noda dui vanua. Me rawa ni ra susugi kina na gone qo. Daru na qai tara vakamalua na vanua e rau lai cavuka kina vei ira na gone era sisuli qai duataki tale, duatani tale na veivosaki. Daru na tara na ena gauna e toso tiko kina nodaru veitalanoa, e. Ia na ka mada ga era dau, da vulica i ke, na veireguci ni loloma. Kevaka mo raica na nodratou tiko o ratou na mai mocemoce tiko, e rau biu vakatikitiki toka na marama, na tina ni gone vata kei luvena, e dolei mada qo. Caka vei iratou na kena kanikani vakavinavinaka. E dolei lesu vei ira na marama na nodra mai tevuka na imimi. E rau veireguci toka. Au na ka au taura rawa, au sega ni vakabauta ni ka ni soqo ya. Qo na itataunaki ni soqo tarava. Kena ibalebale, ni da raica vakarabailevu sara, e maroroi toka ga kina na veiwekani. E kena waqawaqa ga na soqo ya. E maroroi kina na veiwekani, e vosa kina na dra, era dui tukuni ira se cava o ira vua na gone qo. Na kena tinitini, marama naita, vakaciriloma kina vei au na noa. Na vanua au sa lai vakasamataka, na gauna sa sika kina na gone qo, me rau sa veisolisoli, qo na veisolisoli vakaturaga. Me soli yani na gone vata na kamunaga, vata na isulu, sa qai luva mai. O kila ni solia tiko beka yani ya na nona nada na gone, o tinai tamana. O koya e keveta na gone qo, se o koya waraka toka me roqota, me nona nei tiko o tamana. Na gauna rau veisolisoli kina, sa qai rau veisau na isulu, kamunaga vata na isulu. Au vakasamataka sara na gone, kau mata ni gone. Na gone sa kau kina na vasu me soli yani na vakasama vata ni sa ciqoma na marama qo. Mai, qori na noqu. Sa dina. Qori na noqu dra. Qori na lewequ, qori na wekaqu. Au sa na tu vakarau meu na colata, meu na tomana na nona susugi. Qo na iyalayala kece era yalayala galu tu. Ia e vosa na yaloyalo eda sa qai sarava oti nikua. Ya beka naita, e vica na tikina bibi ka rawarawa kina na ka eda sa tukuna tu nikua ni dredre. Da raica beka na kena ni vukici vakailavo, e vica na ilavo ena vinakati. O ira na wekada qo ni na iliu, da raica na yaloyalo ya, me sega soti ni vakabibitaki tiko me da raica yani se vurevure cava e tu. O ira veiraiyaki tu ga. Era veiraiyaki tiko, da lai raica na vosa e vakayagataki toka ni sa sika na gone. Sikasika e Drevula. Au vakataroga iratou mai Kumi, na siga na noa qo. Sa dina. A na cava na Drevula? Qo dua na mataqali vivili. Na vivili qo dau bulu tiko e tu na nuku. Kevaka mo na vinakata mo na lai vakayagataka se mo na rawata mai, o na kelia na nuku, o na qai, na vakasama vata ya. E veiwekanitaki vata na nona sa tadu mai na gone qo. E nona bulu tiko ya, se na nona tiko va na rumu, tiko na taunamu, se cava na, me ra da raici koya, me sa raica na wekada, na wekada, oi. Ena vaka na kau ni mata ni gone ya, oi, qo na noqu. Au sa tu vakarau meu na susuga na gone qo. E titobu sara na kena ibalebale. Ena vuku ni vakabauta na vakavure vakasama, ke dua na vanua era dra tuberi kina na gone, vakabauta na ivakaraitaki vinaka da sa sarava oti ena mataka nikua. Marama naita. Sa oti, turaga naita, na itakitaki ena mataka vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu. Na veiqaravi sa ra vakavinaka na veiqaravi, na vanua ni sa veiqaravi tiko kina. Ka vakanuinui tale tu ga ni daru na mai veitomani tale ena macawa ka tu mai na siga vata oqo, vata na iwase ni gauna vata oqo. E vei kemuni na veiwekani vakabauta, sa i koya na lewe ni noda ketekete na mataka vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko na nomuni porokaramu. Ni o ni talitaka sara tiko vakalevu na rogoca tiko na itakitaki lailai ena mataka nikua. Me vaka na kena ivakarau na veisiga lotulevu taucoko sara. Ena dau sarava tiko na itovo kei na ivalavala vakavanua e maroroi ira na gone kei na marama. Sa mai caka tale na dau ni veiqaravi ena mataka edaidai, qo ka ga nomuni dau ni veiqaravi. Adi Sera Gone Rara, me yacova na siga ni mataka. Ni vakacegu vinaka.